Beginilah kondisi pemukiman warga di Desa Wuluh, Kecamatan Kesamben, Jombang, beberapa saat setelah tersapu angin kencang pada Senin petang. Rumah warga serta 2 sekolah mengalami kerusakan beragam. Bahkan satu tempat pemungutan suara atau TPS yang baru didirikan ambruk tersapu angin. Selain itu, sejumlah pohon tumbang menimpa rumah warga. Sejumlah petugas dari TNI dan Polri serta perangkat desa langsung bergotong royong memindahkan perabotan yang terkena reruntuhan bagian rumah. Sejumlah rumah warga yang mengalami kerusakan parah terpaksa dikosongkan karena sudah tidak bisa ditempati. Selain merusak 9 rumah, angin kencang juga merusak gedung taman kanak-kanak dan sebuah sekolah dasar. Yang mengenaskan, sebuah tempat pemungutan suara pemilu yang baru didirikan juga tersapu angin. Edi Danu Puspito, Ketua PPK Kecamatan Kesamben mengatakan, ambruknya tenda TPS untuk pemungutan suara terjadi saat angin kencang disertai hujan deras menerjang kawasan tersebut. Kondisi TPS 06 Desa Wuluh ini didirikan tadi siang, yang untuk persiapan jadi kurang 2 hari lagi. Ini kena terpaan angin hujan tadi sore setelah maghrib ini, sehingga kondisi konstruksinya teropnya yang kurang kuat. Cagaknya sebelah kiri itu mandiri, jadi nggak diikat atau nggak dipatok, sehingga keterpa angin ya otomatis seperti ini tidak ada. Insya Allah akan ditindaklanjuti besok pagi akan diperkuat, konstruksinya jauh lebih bagus. Sementara Muhammad Roni, Kepala Desa Wuluh menjelaskan, peristiwa yang berlangsung cepat tersebut berawal dari hujan disertai angin kencang yang melanda wilayahnya. Sekitar jam 5 sebelum maghrib itu kejadiannya, dan dampaknya untuk pohon-pohon ini banyak yang tumbang. Yang kedua, bangunan terutama juga dampaknya di sekolah SD Wuluh 1, di TK Tunas Karya, dan rumah penduduk. Awalnya dari hujan, terus ada angin yang sangat besar, yaitu mungkin yang namanya puting beliung. Jadi dampaknya otomatis malam ini baru ketahuan. Petugas BPBD Jombang dan TNI Polri hingga Senin malam terus melakukan pemindahan kerangka bangunan rumah dan sekolah yang rusak karena membahayakan. Petugas juga langsung bekerja untuk membersihkan jalan-jalan desa dari pepohonan yang tumbang. Syaiful Mualimin, CTV.